Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, aijja uggwá video laiccé, video kiyán hoilé zibá añí ar agottú ek din dui din agottú uggwá video banaiyí, zibá niki añára Pakistanor babote zibá Imran Khan asé, Imran Khanoré jelor bútore mari félaiyé. En hoi baade hodún ekká ekká añárar maincé, añárar maincór news or mazé fúnilam, mori giyói, mani ere añí thík thák ma lofaiyí dé, mori giyói, zonnot giya, murda dó jelottú niyalai diyé, endilla hoi baade ere hóbor ma fúnilam. Te endilla hóbor dó fúnilam. Te yar agottú añí video uggwá banai diba ma hoilam de ki ar ek sápta asé, ek sápta baade añára hoi faijjum de ki Imran Khan ki zinta, ki mori giyói en hoi baade. Te aijjar hóbor ma aijja saiyí de iba ziba ibar boin asé, boin aijja báiyor loi zaiba jelor bútore dol óiye. Te zedún báiyain de niki sinta goijjó mani Imran Khan hono mori giyói né, mari félaiyé né, en uggwá bála manúic jelor mazé ibare mari félaiyé. Endilla hono uggwá báiyain de hañsé endilla misinformation giyé de táibo. Te en hísafe añí aijja video uwá banai de ki Allah dile zibá Imran Khan asé, Imran Khan jelor mazé aramor sáte, mani ibattú hono biyaram cadi nai. Te iba aramor sáte jelor mazé asé. Te boinnar muk zobani boinnaye hoiyé de ki mani añár bái gom asé, kintu iba uggwá ekká guccá mikká guccá de kiyán hoilé, ibar loi aijja sair sátta mula ek mac hañsáhañsi dol óito no de. Te arekkán ibare jelor bútore hondilla gorí zulum gorér, mani ibare hosúri nai de zagar mazé, hosúri asé, doilla bodoilla hosúri lagai baade ibare jelor mazé aijja 840 dinor uore manúic ibare jelor mazé golai raikké, ibar family de, ibar, zin ibar partir boro boro manúic ókkol asé, zin ibar boro boro, ibar partir zin boro boro manúic asé, in beggún jelot golai raikké. En hísafe yiánor torfottú añár bái iba ekká guccá, kintu añár bái salamotor sáte jelor mazé asé, gom asé, endilla hoi baade ibar boinottú, mani Imran Khanor boinor torfottú duniyare zanai diyé, media sarme ai baade duniyare zanai diyé, ibar Imran Khanor boinor torfottú. Te há, 10-15 second video, Imran Khanor boinor muk zobani tuáñra video gán fúniso. इतना बताइएगा कि खान साहब की सेहत कैसी है, वो कैसे लगे आपको, क्या बात की उनने? सेहत अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, मगर ज़रूरी वो, उन्होंने बड़े गुस्से में थे, कहते हैं कि हमें ये मेंटल टॉर्चर कर रहे हैं और सारा दिन कमरे में बंद, थोड़ा सा बाहर जो निकल सकते हैं, कोई किसी से कम्युनिकेशन नहीं। कहते हैं ये आसिम मुनीर जिम्मेदार है, ये सब कुछ हो रहा है। बाकी कितनी देर मुलाकात रही है मैडम आपकी? 20 मिनट, 20 मिनट। अच्छा, सेहत उनकी ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। Iba Imran Khanor boin, Imran Khanor boin iba jelottú dol ói baade niyóille de. Te ibar muke hoiyé de ki mani añár bái gom asé, jelor mazé salamot sáte asé hoiyé. Areggwá boine iba ziba international media mazé, news or mazé zai baade interview der, ibar torfottú no hoiyé. When my sister visited him, health-wise, he's fine. She said that health-wise, he's absolutely fine because he exercises every day and he reads books which he hasn't been allowed to receive for the past 7 weeks. But she said he was very angry. He said, "I'm being kept in solitary confinement." And Allah dile Imran Khan gom, yar agottú zekkán fake news, iba mori giyói buli hoi baade Indiattú, Afganistanottú baire óiye, tarfore yián fura duniya agagura sai giyé goi. Te aijja video yián bananor moksud óiye de ki, mani yar agottú zin hoiyé beggún fake, Allah dile iba salamotor sáte asé. Te beggúne dua goriba, mani Imran Khanore yó hono ek din salamotor sáte, izzotor sáte oro jelottú niyóli ai fare de endilla. Te báiyain, tuáñra video uwá bála faiba buli añí aca gorí, gom lagile video uwá fottí ekzone share goriba, like goriba. Ze dur, assalamu alaikum.